Ӗҫ ҫын пурнӑҫӗнчи чи пӗлтерӗшли, тет Шупашкарти электроаппаратура завочӗн стан операторӗ Геннадий Михайлов. Вӑл аталанма, ҫемьене тӑрантма тата мӗнпур ӗмӗте пурнӑҫа кӗртме май парать. Ун сӑмахӗпе вара килӗшмесӗр тӑма май ҫук. Шӑпах хӑй профессине юратни ӑна ӗҫ ҫыннине Раҫҫей Федерацийӗн хисеплӗ машиностроителӗ ят илме пулӑшнӑ. Геннадий Михайлов Шупашкарти электроаппарат заводне 1981 ҫулта килнӗ. Шӑп 30 ҫул каялла вара ҫак стансен умне тӑнӑ. Техникӑн авариллӗ юсавӗ пӗрре те пулман ҫак тапхӑрта. Эппин, стан умӗнче яваплӑ та тӗплӗ ҫын. Геннадий Михайлов пысӑк класлӑ специалист пулнине вара ӗҫтешӗсем ҫеҫ мар, унӑн мӑшӑрӗ те ҫирӗплетме хатӗр. Ӗҫ унӑн чи малтанхи вырӑнта. Вӑл питӗ тӑрӑшуллӑ, хӑйӗн ӗҫӗшӗн яваплӑ ҫын. Питӗ тӑрӑшуллӑ. Мӗн хушнине яланах вӑхӑтра пурнӑҫласа пырать. Мая Михайлова хӑй те тӑватӑ ҫул каялла пенсие тухсан кунта куҫнӑ. Шлифовщик пулса ӗҫлет халь. Геннадий Сергеевич мӑшӑрӗшӗн ӗҫре те тӗрев. Час-часах чертежсем вулама пулӑшать. Хӑй вара ҫакна ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫлать, стан умӗнче куҫ хупса та ӗҫлеме пултарать. Ӗҫлеме пурте пултараҫҫӗ. Если вот математикӑна хӑеҫҫӗ пулсассӑн. Теприсем вот пӗр ученик пулчӗ мар. Эпӗ ӑна уйӑх хушшинче ним, ним тума та вӗрентӗм мар. Вӑл деталь меня тума анчах вӗрентӗ. В основном молодежь, ҫамрӑксем питӗ хӑвӑрт ӑнланаҫҫӗ. Шӑпах ҫамрӑксене вӗрентесси халӗ хӑйӗн тӗп тивӗҫӗ тесе шутлать Геннадий Михайлов. Рабочи пулас текенсен йышӗ ӳсессе шанать. Ӗҫчен, чӑтӑмлӑ тата яваплӑ пулсан вара награда та, хисеп те кашнин патне ҫитӗ, тет Раҫҫейӗн хисеплӗ машиностроителӗ.